Your voice, it echoes in my mind. Gimana tadi pas di swab, gimana pendapatnya gimana? Sejuta doang itu. Sejuta doang kita timbang dikilik-kilik doang udah kayak anu. Lah emang mancing lindung. Apa yang dikilik-kiliknya itu? Kilik sejuta ya? Hidung sama Mana sumber ininya? Juta. Sejuta. Berarti dokter itu apa, Ki? Kadang-kadang gua nggak percaya, nggak percaya, kadang-kadang gitu dibilang kilik-kilik doang. Itu bagaimana ngambil hasilnya cuma dikilik-kilik doang. Kita yang disakitin ya, kita yang bayar, Ki, ya? Hasilnya ntar nunggu belakangan ya. Terus? Kadang-kadang kalau bocah mancing mah dengan dia akal-akalin. Abang geledek. Panin panin panin. Ini pancingin kagak, kalau ntar mah katanya ikannya boleh beli. Terus Dokternya apa, Ki? Dokternya apa tadi? Dokternya apa? Dokternya Abang geledek ya. Geledek gitu. Sambil geledek. Aing gimana ya? Jalan di meja lagi. Kembali lagi bersama Doniku. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Karena semuanya itu adalah gratis. Mari kita saksikan. Cheers. Buset, cepet kaya. Kalau beli bakso berapa mangkok itu, Ki? Ya sekitar 10 mangkok. 1.000 1.000 10.000. Buset lah, mahal men itu bakso sampai 100.000 satu mangkok. Lah iya, 100.000 satu mangkok. Buset. 10 mangkok. Itu kena, Ki. Buset, harusnya kita yang dikasih duit, Ki, ya? Nah iya, kita yang disuruh. Kita yang disodok ya, Ki, ya? Disuruh tes. Berarti kan kita yang dibayar. Iya. Berarti dia membutuhkan kita. Heeh. Tuh, ini mah terbalik. Lah kita yang bayar ya? Kita yang bayar. Dasar dokternya sambil geledek gitu. Mau cater jadi. Mana parkirnya mahal banget ya, Ki, ya? Oh, yang kadang-kadang kita ya. Tadi bayar parkir mahal juga, Ki, mahal 15.000. juga. Udah kita masuk bayar, keluar bayar juga. Aduh, sampai ngantuk. Padahal mah sama-sama satu Indonesia. Bayar. Indonesia gitu. Iya. Bangsa dan bangsa ya. Satu-satunya tengah kota. Ah, kalau di luar-luaran gua tonjokin. Tonjokin. Jangan, Ki, kasihan, Kalau Ki. luar-luaran Kok kasar banget, Aki? Saking ya kita nurutin aturan. Aturan. Aturan apa? Dia punya label, kita nggak punya label. Men, itu label. Ada label yang itu ya? Apa? Sayang label dah. Label. Dia gitu punya label dia, kita nggak punya label. Iya, tenang label, tenang aja. Di stamping itu label. Iya, Jidatnya stamping dulu, Ki, ya. iya. Lu mana tadi daftarnya pakai barcode ya? Pakai apa nulis kode-kode itu ya? Nah, itu tuh. Nah, Tanyain, tuh. tanyain. Gimana masalah barcode tuh? Barcode itu gimana, Ki? Ki ngisi nggak? Eh, Aki punya nggak? Itu ngisinya ribet Yang aja. tadi ngisi barcode tadi gimana, Itu, ribet nggak? Dia punya labelnya itu. Kita nggak punya label. Tahu Ki gitu-gituan segala Ki, ah kacau. Iya, dia Jabang punya bayar label. mahal, jabang ngisi. Dia ah. punya label, kita nggak punya label. Suruh ngisi label doang. Nah, Tadi kan Aki punya HP saya itu, kata Aki, Ki pakai HP Kak. Lah saya mau Minjem kagak itu. cuma. Pinjem. nah Aki punya email nggak? Email punya nggak email? Minjem email ge. Pinjam siapa? Itu. Pinjam email. Kok email minjem, Ki? Minjem. Lu orang ngerti bahasa begituan ya? Ketemu orang dulu ya Ki ya. Lah HP Aki kemana HP? Buru-buru HP. Tua-tua jadi main HP. Ya kali mau cari TikTokan gitu, main TikTok, main Iya. apa, Facebook. Bocah bening banget gini Ki. Kalau yang pakai HP udah Oh. pintar. Bocah mandinya pakai apa tuh? Tangannya bersih banget. Iya. Buka apa pintunya dong? Panas. Iya lah. Lah kita tuh menyiatin dari kaca doang, letap dong dong. Itu di mandinya pakai apa biar bersih begitu? Mandinya pakai apa mandinya itu? Itu dia. Iya. Pakai tisu dong. Tisu. Tuh, lihat tuh berlipat mandinya pakai apa dia? Iya ya, bening banget tuh. Kadang-kadang ntar lu ngayal lagi dong. Aduh, Ki, Ki. Mana dicolok, mana kudu bayar lagi ya. Bayar. Coba. Ini udah umuran segini kalau naik berapa kali ya seminggu? Ya, naik mah kadang-kadang naik, kadang-kadang kagak dang, banyakan kagaknya. Namanya kadang-kadang ya. Tadi katanya tiap malam tebokin emaknya bocah. Sekarang kadang-kadang. Ngopok-ngopok doang. Oh, ngopok-ngopok doang. Boro-boro kita mau. Dicolok mah ora ya. Main. Udah capek. Ngomong-ngomong kalau malam suka kamu penyakit mahnya katanya ya. Iya itu. Gimana penyakit mahnya itu? Mah, sini mah. Oh, gitu. Itu sakit mah gitu ya. Mah. Itu. Jadi khusus malam itu penyakitnya. Iya, mah, sini mah. Ini perut sakit-sakit dikit lu, Bro. Aduh. Aduh, aduh. Itu ada hubungannya suka kamu kumat-kumatan itu dah. Oh. Tapi tetap kayak gue nawain lu, kayak hidung gue masih geli main. Belum pisang kayak. Si Aki kagak geli hidung itu. Hah? Tapi dia mah diem bahaya, nggak bersin Nggak kayak beli mah. Cuman panjang banget ini masih sodok lagi weh. Mati rasa kali lu kayak. Panjang. Enggak, gua Kali ini bawain galak ya. Buset. Sampai nyampe ini otak ini. nih. Coba itu. Yang dicolok hidung bisa sampai otak ya. Pikir gue sama kali sama di tenggorokan kayak colek-colek doang kan Pas ya. mangap dokternya kagak takut pas Aki mangap. Kagak dokter. Malah ditanyain, ini siapa ini aja. Eh hidung buset nama lu lupa mulu dong. Namanya Heror mulu. Error kan. Aki pakai galak ya kalian ya. Eh, galak ya kata gue mau bilang gitu. Gue nggak enak mah dokter. Dokter sabar geledek. Geledek lu juga buset kita Ini kan tes ke sorean ya. Kalau Aki pulang ntar dicambukin kagak sama istri. Eh, tadi kita dicolok, Dang. Ya.